हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों को A to Z वर्ड सिखाऊंगी। A for एरोप्लेन। A for aeroplane. एरोप्लेन मतलब हवाई जहाज। Aeroplane मतलब हवाई जहाज. और B for बैट। B for bat. बैट मतलब बल्ला। बैट मतलब बल्ला. C for कप। T for कप. कप मतलब कप। कप मतलब कप. और D for ड्रम। D for ड्रम. ड्रम मतलब ड्रम। ड्रम मतलब ड्रम. E for egg. Egg. E for egg. egg मतलब अंडा। Egg मतलब अंडा. और F for frog. F for frog. frog मतलब मेढक। Frog मतलब मेढक. G for girl. D for girl. गर्ल मतलब लड़की। Girl मतलब लड़की. H for hat. H for hat. hat मतलब टोपी। Hat मतलब टोपी. ये क्या है? टोपी. I for igloo. I for igloo. igloo मतलब इग्लू। Igloo मतलब igloo. ये क्या है? Igloo. J for jacket. J for jacket. jacket मतलब जैकेट। Jacket मतलब jacket. ये क्या है? Jacket. K for kangaroo. K for kangaroo. कंगारू मतलब कंगारू। Kangaroo मतलब kangaroo. और L for lollipop. L for lollipop. लॉलीपॉप मतलब लॉलीपॉप। Lollipop मतलब lollipop. और M for milk. M for milk. मिल्क मतलब दूध। Milk मतलब दूध. N for nurse. N for nut. नर्स मतलब नर्स। Nut मतलब nut. और O for onion. O for onion. ऑनियन मतलब प्याज। Onion मतलब प्याज. Q for quail. Q for quail. quail मतलब पंख। Quail मतलब पंख. और P for pencil. P for pencil. पेंसिल मतलब पेंसिल। Pencil मतलब pencil. और R for rocket. R for rocket. रॉकेट मतलब रॉकेट। Rocket मतलब rocket. S for star. S for star. स्टार मतलब तारा। Star मतलब तारा. T for telephone. T for telephone. टेलीफोन मतलब दूरभाषा। Telephone मतलब दूरभाषा. और U for
uniform. U for uniform. यूनिफॉर्म मतलब यूनिफॉर्म. Uniform मतलब uniform. V for vase. W for watermelon. W for watermelon. वाटरमेलन मतलब तरबूज. मोटा मतलब तरबूज. X for xylophone. X for xylophone. xylophone मतलब xylophone. Y for yarn. Y for yarn. yarn मतलब ऊन. Yarn मतलब ऊन. और Z for zip. Z for zip. zip मतलब चेन. Zip मतलब चैन. हाय बच्चों. हाय बच्चों.